Zoo nkauj kawg, ib loj kawg tau nws hawj na yog. Tes ko taw los tas, ko taw tab tom ntse kiag. Me nyuam ntsuag laus na tus no tsis tau muaj ko tw kab leej na. Cov no mas tab tom ruam ruam, koj dib mas tuaj zoo zoo yog na. Nyob zoo tsoom phooj ywg, kuv tuaj ris qais, qais mas quav ntsoog nroog xwb teb chaws no. Qais quav sab no quav qab no tuaj, sab tid los quav, sab no los quav, sab no quav peb tug nkaus no sab no, ib tug quav ze ze no tuaj na. Ces pliag seb nws quav qhov twg kuv pais diav, mam li thaij rau nej saib tsoom phooj ywg na. Ib tug quav ze ntawm no tuaj xwb, quav ib suab ntsia kiag xwb. Kuv tuaj seb nws no nws ntsia, ib pliag kuv mam dim seb nws teb twg tuaj na. Quav kaj ntug kiag xwb. Nas, muaj ib tug nas tuaj saud, nas kiag kiag saud. Muaj nas kawg tab sis tsis tuaj nas na, tuaj qais, laij qais. Rau qhov qais mas yog koj tuaj nas tsis dim. Zoo tsoom phooj ywg, ntse kawg dim tsis tuaj. Quaj quaj no, dib kiag no, tuaj kiag ntawm lub pob xyoob no, tseem saib tuaj kiag kiag pem, nws los kiag ntawd, tuaj teg rau toj no. Tiag tiag, kuv dag zuag. Tiag tiag. Yog tiag tiag. Qaib qus laus ko taw ntse tiag tiag. Ntse tiag tiag, dib ua kav tsis tuaj. Qha tag tag, tuaj tau pem teg pem dov toj pem los, teg khuam khuam, quaj quaj ntawd, quaj quaj ntawd, quaj tso ces ceev tshaj plaws tuaj no, teb tuaj nres nkaus no, nkaus kiag ntawm pob xyoob no yom, nkaus kiag no sawv tuaj, khiav kiag kab dov no rau pem no rov qab tawm plaws ntawd, los kuj nyob ntawd xa teg dov toj pem rau no. Lawv tus lau qaib qus zoo nkauj tiag tiag, quav soob tiag tiag tus no. Qaib laus no, ko taw ntse tiag tiag no, tau dib tsis teb qaib laus no, ntse tiag tiag. Txiv xyoob txi, tej no mas txiv xyoob txi na, cov no yog txiv xyoob. Qaib qus mas raub tag kev, raub tej no mas du lug xwb. Tab sis tus laus laus kuv muab tua laib kiag no na, tus laus laus na, li tua laib. Tag kis no muaj ib tug quaj sab tid thiab, ho ib tug quaj tim no tab sis tus xiab nqa yog xiab niag qaib muaj dib sab tid. Tso suab qaib tsau qhov no ib pliag seb puas hnov qaib teb. Tsis hnov qaib teb ces kuv nqes pais pub sab tid na, nqes pais pub sab tid lub roob sab tid, pais dib tus tag kis no pem tuaj quaj tid. Tus tid mas ntxim nyuam ntsuag laus mos xwb. Tid mas tej zaum tsam dib tuaj zoo tus laus laus rau qhov tias tid yog ntsuag laus mos. Quaj laus laus ib quaj tsuag tsuag, tus no mas quaj soob heev. Quaj phem phem tus no. Tag kis no mloog mas quaj ob tug tias ib tug mas zoo nkaus quaj kwj ha no tuaj quaj ploj loo na. Tab sis mas peb mus no peb dib tus sab tid rau qhov tias tus no tsis teb. Peb mus rau sab tid mus dib tus sab tid, seb zoo cas. Rov qab tuaj ib tug tom no, tuaj ib tug tom no. Pom tsis qhav na tus no, paub tias yog qaib liab pliv ces tua luaj xwb na tus no. Rau qhov tias tus qaib ib tsob tsauj no tua luaj na. Kuv tuaj txog pem no yom, txog pem no kuv tso tsauj ces tus quaj quaj teb hauv no na. Teb, kuv los txog no ces ya tau los rau ntawm no, ya rau no ces kuv los tso na, tuaj nram no tuaj na, tuaj rau qhov no ces nyob kiag ntawm qhov no ces kuv tsis zoo tig. Kuv ib tig phom ya nrad ces ib tug tsob tsauj ntawd, tus tsob tsauj ntawd ces kuv tso ces nkag nkag tsob txog tod pom tsis qhav, pom tsis qhav heev tab sis mas yeej paub tias yog qaib rau qhov liab ploog. Ces teg ces pom ntxuaj ntxuaj ntawd peb mus khaws pom lawm na. Ib tug tseem yuav seev ntawd na. Pom tsis tshua qha na. Tuaj deb kawg na. Ub, tuaj thaj tsam no cov phooj ywg na. Ub, tuaj thaj tsam no yog tej thaum kuv twb pom nti nti a, tab sis tus no mas pom tsis tshua qha pes tsawg na. Tej zaum tus qaib los ceg tas yog cas tus qaib tseem khiav tau na. Peb mus nrhiav pliag. Thov txim os, tsis muaj pas tab koob ces nej tsis laib saib thaum tuaj na. Tuaj txog qhov no ces tuaj txog hauv yom, tuaj txog hauv no na ces tuaj sab tim no tuaj, tuaj tim no tuaj rau hauv no ces kuv tso qaib tsoj qaib seev ces mloog ces nws teb thaj tsam no na, teb thaj tsam ze no yom, ces kuv tuaj ces kuv xav tias nws qua tom no no, qua zaj tom no no yom, nyob mloog qua suav no. Ces kuv tuaj txog ntua qhov no na, txog qhov no ces kuv ntsia kiag, sab pem ntxhov yom, yog dib ces nws tuaj qhov no yom, tuaj qhov no thiab tuaj sab tom cov choob tom no ces nkaum qhov no thiaj zoo tua yom. Ces kuv nkaum kiag qhov no ces kuv tso na, kuv nyuam qhuav tso kiag ob suab na, ces kuv hnov kib kuag kuag tod na, hnov kib kuag kuag tod ces kuv ntsia ces tam sim tshwm plaws pem kib xyoob pem no, tshwm plaws pem kib xyoob no, pem ploj ntais pem kib xyoob no ces nws ho tsis tawm pem no, yog nws tawm pem no tej zaum kuv laib tua, tab sis nws tsis tawm, khiav kiag rov qab rau tod yom, khiav tod ces khiav los ntawd ces nws khiav rov qab rau tod ces qua qua tod ces kuv rov qab tso tso ob suab tag ces tso seev ces tua khiav rau pem khiav rau nrad ces liab pliv pem liab pliv nrad yom. Ces tau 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 nws los kiag rau ntawm tsob ntoo dub me ntawd no, ces ncaj kis no, ncaj kis no tod yom, ncaj kis no tod ces pom liab pliv caj dab dub nciab, liab pliv paub tias yog ces tsis tua, nws tsis kam tuaj lawm, tom no dau dau nws tsis kam tuaj ces nws thuv qhov ntxhov yom. Kuv teg rau ces ntxuaj ntxuaj tod na, peb sim mus khaws saib puas laib puas zoo tus nag hmo na. Tus nag hmo ces pom tsis qhav na, pom paub tias yog qaib yam tus no, pom liab pliv xwb ces cia tua ces liab pliv thiab dub nciab ces paub tias yog qaib ces cia tua ces thiaj tsis tau tus no, peb sim mus khaws saib puas laib na. Tsoom phooj ywg, tus no me nyuam ntsuag laus na, nyuam qhuav qua meej kiag xwb na, qua laus tshawv, qua tsuag tsawv na. Laib lawm tsoom phooj ywg lauj, tus no tsis txiav na. Laib ntawd na. Nws tuaj ces nws tuaj, nws nyob ntawm no nws qua lub ncua roob me me no yom. Nws tuaj ces nws khiav zaj no na, khiav zaj ntxhov no na, khiav zaj ntxhov no, nws tsis kam los tom zaj, rau tom no, zaj tom no rau qhov kuv nyob qhov zaj ntoo zoov tsaus ces nws tsis kam los na ces nws tab thuv muag muag los, ces los nkaum kiag ntawm no. Saib ntawm plaub mas ntau tsis ntau, tua kiag ntawm ntawd na. Tua kiag qhov no, plaub ces hle dawb vog, teg los ntxuaj ntxuaj, cheej los tag. Zoo nkauj kawg, ib loj kawg tau nws hawj na yog. Teg ko taw los tas, ko taw tab tom ntse kiag. Me nyuam ntsuag laus na, tus no tsis tau muaj ko tw kab leej na. Cov no mas tab tom ruam ruam, koj dib mas tuaj zoo zoo yom na. Tuaj tuaj ib tag kis no, tag kis no kuv tuaj dib ib tug nraud, teb nraud ib tug nyuam ntsuag laus tej zaum yam tus no ntag. Dib tuaj kuv tseem tsis tau tua thiab, tseem khiav rov qab. Phooj ywg lauj, xiam qhov tsis muaj koob pa teeb koob nej tsis laib saib thaum tua na. Tua laib ces mam li thaij rau nej saib no xwb. Peb mam li sib cog saib mus rau qhov tom ntej seb kuv mus dib ntxiv seb zoo cas na. Tus no yog me nyuam ntsuag laus xwb. Tus no mas saib no, thaum lub 7 hli ntuj 8 hli ntuj kuv tuaj thaj tsam no mas nws yeej rau rau cov tsi os, tab sis mas thaum ntawd me nyuam qaib ces tso tsis teb na tus no na. Ces no nws hawj kiag, tua dib thiaj rov qab teb na. Tseem tshuav ib co nyob sab puag tid puag tod tseem tshuav qaib coob na, qaib coob kawg tab sis yog cov qaib peb teb chaws no neeg dib dib ntse ntse na, ntse yog tias koj dib koj tsis txawj dib no ces yeej tsis tshua laib tua na, thiab qaib dib yeej tsis tshua tua na. Yuav yog siv ib piv xam dib ntau. Rov qab qab laib ib teb, rov qab laib ib teb ntxiv yom. Tuaj txog sab tim lawv lub qhab do do ces kuv pom ob tug qus na, nyob lawv lub liaj no yom, ces nws khiav lawv lub liaj no los rau tom no na. Khiav rau tom no ces kuv lug kev pem no, lug tuaj pem hauv dej pem no na, maj mam tuaj pem tuaj yom. Kuv muab kuv lub hnab sab khau tso ces kuv nkag los zaum qhov no na. Zaum qhov no ces kuv maj mam tso tso peb suab na, tso peb suab ces ya plho tod, ya plho rau saum taum khaub saum no na. Ya rau saum taum khaub ces kuv nyob twb tsis nti li yom. Ces kuv rab phom nta nyuab nyuab ces kuv tseem maj mam nta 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 rau rab phom tsis pub nrov lawm. Ces kuv rov qab tso kiag maj mam tso lub suab seev, tso lub suab tso kom nws ntev ces lub suab pawg kiag lub suab seev yom. Ces tus lau ya plho pem los rau ntawd na, ya plho rau puag ntoo, xa teg tus lau npoj hlo, tus poj ya rau tod na, coj peb mus khaws na seb puas laib tus nyuam ntsuag lau. Tus nyuam ntsuag lau ib xwb na tus no, khwv rwg ntsis ntawd phooj ywg. Puas pom dub nciab, me nyuam ntsuag lau, tsis teb kuv na. Xa plaub txuas lug. Ya tso saum tus xyoob saum no ces kuv tsis pom. Ces kuv tso ya, ub, xa teg loj siab, teg loj siab. Tus no me nyuam ntsuag lau na, tus no mos rau tus pas tas na, tus no mos rau tus tom nab na. Tus no twb tsis tau hawj, tsis tau khav, nws tau kuv dib nws lam tuaj, nws lam ya tuaj, nws tsis tau khav na tus no. Khav tiag tiag, me nyuam ntsuag lau tus no qaib liab thiab na. Ntsia nkag tim liaj tseem me nyuam qaib tus no. Nws tus khub ya tod, pliag kuv mam rov qab lawv qab mus pawj seb nws puas teb.